xov xwm noj txab peb caug nyob rau teb chaws Nyab Laj rau Muaj Tsheb Xwb Txoo tuag coob heev na. Nyob li hmo no kuj muaj ob lub tsheb los sib tsoo ntawm no. Lub uas qaug ntawm no nws yog ib tug yawm laug Nyab Laj na. Tam sim no nws lub tsheb qaug ntawm no ces nws tus puj nav los pab tsa nws lub tsheb na. Ho lub uas qaug tom ntej no ces yog ib tug tub hluas Nyab Laj hab xwb na. Nws lub tsheb tau los txhuam qaug rau ntawm no lawm hab. Ces lub sij hawm no ces tuab neeg tuaj coob saib heev na. Tej tuab neeg no nws puav leej yog tej tub hluas nyob rau teb chaws Nyab Laj hab xwb. Ces ob lub tsheb uas los sib tsoo ntawm no ces nws kuj yog Nyab Laj los sib tsoo Nyab Laj hab xwb. Ces tam sim no ces tus yawm laug lub tsheb ntawm no nws qaug rau ntawm no na, ces nws zaum rau ntawm no na, ces nws txhais tes thiab txhais taw kuj tsis tau luv tab sis mas to tag, xab tag heev na. Ces tej tub hluas muab tuaj ua si rau tej kuab tej no na, ces puab kuj tuaj coob heev na. Lub sij hawm no ces nws yog 10 moo yav tsaus ntuj nyob rau teb chaws Nyab Laj. Nyob rau teb chaws Nyab Laj mas txhua txhua xyoo yeej muaj tsheb sib tsoo tuag tuab neeg coob heev na. Tej uas lub tes lub taw los yog txaus sab tas tsis tshuaj los muaj, tej uas tau tuag los muaj na. Saib tsuas ntxiv mas saib puab yuav rau puab tsoom plaub zoo li cas na. Kuv kuj tsis thaij ntau hab, kuv thaij me quav xwb vim tas tus puj Nyab Laj ntawm no mas nws tsis pub thaij no na. Ces kuv nyuam qhuav thaij thaij ces nws saib ib ncig los nws saib puas muaj leej twg thaij no mas nws tsis saib lus txug kuv ces nws lug hlo ntawm kuv, nws has tas kuv thaij nws kab yom na. Ces kuv kuj muab tua hlo lawm ces kuv has tas tsis yog, kuv xav mas xwb ne. Kuv thaij me quav. Ces tam sim no ces tus puj Nyab Laj has tas nws tus txiv lug xab xwm mas puab cia li lug ntsau nws tus txiv. Ces tus tub hluas Nyab Laj tas tsis yog. Ces txawm li muab has ces tus puj Nyab Laj no nws has tas kom tus tub hluas Nyab Laj them ib ntsab lug khu nws tus txiv no. Tab sis mas nws tus tub hluas Nyab Laj tsis yim, tus tub hluas Nyab Laj tas tus yawm laug no nws haus cawv nws qaug cawv lawm, yog li mas kuv tsis yeem them no ne. Ces tus yawm laug Nyab Laj hab nws tus puj tsis txaus sab li na, tsis txaus sab yeej yuav kom tus tub hluas ntawm no them xwb xwb txhaj li tag no na. Tab sis txug thaum kawg tus tub hluas Nyab Laj nws tsis yeem them li hab. Yog li ntawd tus tub hluas Nyab Laj tas yog li ntawd ces tso tso tub ceev xwm no ne. Ces nws kuj noog ib ncig los saib tej tub hluas no saib puab puas muaj tub ceev xwm lub xov maiv puab yuav hu no ne. Ces tam sim no ces puab lug sib cav ntawm no na. Ces tuab neeg kuj coob heev lawm ces kuv tsis noog txug puab sib cav lawm, kuv tsuas lug quay video ib ncig ntawm tej no lawm xwb. Ces tus tub hluas Nyab Laj lub tsheb ces nws los txhuam qaug rau ntawm no ne. Tsis paub tas nws moog ko rau ntag tab sis nws lub tsheb cia li nkhaus lo lus qaug ua ko li hab. Ces nws tej taw txuj tej kuj zis ncauj taag na, tej vuam tsheb tej tawg taag du lug na. Tus puj Nyab Laj mas ua nyaum heev na, tab sis mas txug thaum kawg ces tus tub hluas Nyab Laj tas yog li ces coj hu tub ceev xwm no ces nws noog ib ncig saib cov Hmoob nyob ntawm no puab puas muab rau tub ceev xwm xu maiv, tab sis puab tsis muaj leej twg muab los. Tab sis txug thaum kawg tus puj Nyab Laj no vim nws tus txiv qaug ciav lawm hov ces nws kuj ntshai nyob hov, nws kuj tsis kav ua tawv rau tus tub hluas Nyab Laj hov. Ces txug thaum kawg ces puab ob tog ces nyag qhu nyag li lawm xwb no na. Kuj tsis muaj ib tug yeej ib tug xwb na, ces puab txom tseg puab nyag kuj qhu nyag li lawm xwb, nyag mus nyag vaj nyag tsev xwb no na. Saib lub sij hawm no ces tus puj Nyab Laj nws saib ib ncig los saib kiag muaj neeg thaij nws na. Ces tam sim no ces nws saib saib ib ncig los xwb os. Saib kiag muaj leej twg muab koob thaij nws no na. Ces tam sim no ces nws saib heev no lawm, nws tseem tsis tau pum kuv na, vim kuv nyob tom qab no lawm ces nws tsis tau pum kuv. Nws saib ib pliag mas nws pum kuv os, nws yuav lug has kuv na. Tus nyuam uas sawv ntsug tus yawm laug no ces yog nws tus nyuam na, yog ib tug nyuam ntxhais. Tus puj Nyab Laj no nws pog tus nyuam ces yog nws tus nyuam tub na. Ces tam sim no ces tus uas nrau lub mam txhej no ces yog tus uas pluav tus yawm laug Nyab Laj na. Ces tam sim no puab tseem sib cav sib ceg na. Tam sim no tus yawm laug Nyab Laj ces nws txhais taw ces tsis paub yog ntxeev leeg los sis yog qis tsaug ua cas na, to taug li na, peb peb cig na. Ho nws txhais tes mas tsis paub yog ntxeev leeg xis kab rau luv, ces nws kuj pum txawv li na. Ib zaug ces nws tsis lo luv tab sis mas nws yeej to na, yog luv ces sawv tos mus tsis tau na. Ces tam sim no nws pum kuv os, ces nws pum kuv thaij lawm, nws los has kuv das koj thaij kab yog no, kuv teb nws das tsis yog, kuv xab maiv xwb no na.